Bahlali mna ndiphuma pha kwi-organization ekuthiwa i-Movers Men's Health Program Forum. Okokwethu kukulwisana ne-gender based violence and femicide, hlukumezeka kwabantu abangomama nabantwana. Sithi ke kwisehlo esenzeke kusapho lakwaNgcakani singamadoda asihambisani nalonto leyo, kwaye sakuma nolo sapho nakwamanye amasapho afukenwe izingxaki ezikumila kunje ukuthi akho ndoda ipheleleyo inelungelo lokuba ngaba ingamkhuseli umuntu obhinqileyo, instead imbulali. Okokwethu ke sithi singamadoda, madoda kwanele masiphakameni sivakale izingqi zethu, singathi xa ingekabikho kuthi siyibone ngathi ayonto yenzekayo. Ngalo mazwi ke sithi sizawuba nefamily up until the last day, siqinisekisa ubuzondwa is going deep down the dark cells. Goes. Amandla! Amandla! Viva the spirit of Babalwa, viva! Viva! Long live the spirit of Babalwa, long live! Long live! Manthathe lithuba ndibulise kubantu be-community ngokubanzi, ndibulise nakumaqabane ombutho endihamba nawo kusasanje. Bethuna manthathe lithuba njengokubulela kuba sizovela sibe ile mbumba simanyane sibonisa ubunye, and ndithanda leni bandibona kakhulu abantu abatsha, they are visible, especially amanina amatsha are visible azothi no bail kumhlukumezi. Ndithanda ke ba siviwe namhlanje isicelo sethu ba akaphumanga umhlukumezi, nangona ke idate imisiwe kwathiwa yi-15th kaFebruary. Ayitolerate phofu soze biphinde tolerate into yokuhlukunyezwa kwabantu abatsha, ngakumbi abantu abangomama funeke sisende message ethi umuntu ongumama engumuntu ongumama nje akanatyala, makangabonelwa into yohlukumeza umuntu ongumama. Ndiyabulela kakhulu maqabane singabambana oluhlobo nakwidate ezamane zibekwa de siyolala naye emgceni. Into endiyaziyo ke ngabahlali bakawa-21 kaniyibambile maqabane niwanaye emgceni niyeki ngawangemgceni. Amandla awethu Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndiseQonce.